Malawi Brief. Programu yosadirayi ndi ya Kulinji pa Times Radio lero pa 11 February 2026. So tabwera ndi mutu wina oti tikambirane lero tikukambirana nkhani yokhuzana ndi State of Nation Address SONA imene ikubwera imene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika apereke ku mtundu wa Malawi lachisanu lino. Ndiye funso nkumati mmenemu ayankhulemo zotani. Kodi panopo mukaliona dzikoli ni madera ati amene akufunika kuti boma lisindike. Tichite zinthu mosiyana bwanji ndimene timachitira kumbuyoko kuti dziko lipite pasogolo. Tikaonanso kumbali ya anthu a Malawi ya siku ndi siku akumakamba za mitengo ya zinthu ikukwera, komanso katundu akufika mitengo yonena kuti iwo sankathe kufikirapo ayi. Kodi tithandizane motani, boma lingapange motani kuti dzikoli liyambe kuyenda bwino. Ndiye mstudio muno sindili ndekha ndi Wanda Msisya. Wanda, wadzuka bwanji? Ndazuka bwino kaya wadzuka bwanji Layana? Inenso ndadzuka bwino. Nakuonani pa posta pena pake kuti ayi mumagawa utenga. Ndiye kuti kwa mawu apezeka Kulinji mamauno. Achidaisi sakusunga kwenda kuti tizagwise ntchito mu Kulinji, koma you can hear the voice kuti inali inagwira ntchito. Inagwira ndi papoyamba tiyambe ndiwe Wanda kuti SONA imene ikubwerayi. What are your expectations? Chabwino. Mavuto athu ndangona bayana. Sikuti pachita kukhala zodabwitsa kuti tikuyamba chani, chifukwa kwa ine mukaonesesa muonabe kuti mavuto athu ndikuti chakudyabe chikutivutabe. Food security ndikuti ni nkhanibe yokuti tiziona kuti tipanga bwanji. Takhala tikubwera ndithu ndi ma initiatives osiyana pano ti FCP. Mutakuona kuti maboma onsewa kuyambira titangosintha boma kuchoka ku chipani chimodzi kufika ku zipani zambiri, kumene tidaonapo ndithu maboma ena akubweresa tinkati chani subsidy. Ndiyomweyo imangosintha mayina. Yes. So you'd see kuti sitinafikebe ifeyo kumaona kuti ngati dziko limene tikhale tukwanisa chaka cha 62 mchaka chinochi tikuzira muli apatoka. Tumalepherabe ndithu tumazakhani nthawi ina yake apa chaka anthu osamakhalabe ndi chakudya chokwanira. So uonabe kuti imeneyo ndi vuto be. 62-year-old person who can't feed himself ndeti makhani nkhawa kuti azakwanisa munthu yekuzidyesa yekha, you know, munthu ndi gogo sopano. So ozama issues amene akhala kuti vuta ukayang'ana kumbali ya Katangale wayana pa 100 kwacha iliyonse 30 kwacha imapita kukatangale uzonaza timaba. And anthu amapanga Katangale usanthu ochokera kwina ndifeyo timazibera toka. Ndama kuti titumikire timaiba timafuna ikhale nthumba mwathu titumikire ifeyo osati dziko. Nde muonaso kuti infrastructure development is a problem. Ukaona pano pa nthawi ya mvula umadabwa kuti tala wathu timamutenga kuti nthawi ya mvula amakokoloka. Atala amayenera kuti azikhala nthawi ya mvula ya dzuwa wathu mvula ikamagwa mapotuho amene ali living in town munomo. Umvesa chisoni chimbowo chomati koma ichichi akuluakulu mpaka na anthu akumafika nopo mangotenga doti umakwirira okha. Ngozi zina zimene zakhazi kuchitika mu M1 Road Grantali Longwe nkhani zake zomakhala zomwezi kwa kukumbika kwa misewu. So chimene ndikufuna kunena mwachidule nditha kupereka zitsanzo zambiri koma I think you get the point wayana. Mavuto athu ndi omwewo. Now kulankhula sitimakhala ndi vuto. Kumalawi kunoko munthu sungati chite 40 kuti Amalawi simadziwa mavuto anu simatha kulankhula ayi. Pamene ife timavutika ndi zimene talankhula zija kuti tikazichite pa ground. Nde ineyo ndimafuna kuti ndipemphe kuti pamene a president akukonza State of the Nation Address, I think tonse timavomereza kuti Malawi tili ndi mavuto. Pamene timasiyana wayana is the how part, how do we fix these problems. Nde ndimaona ngati kuti tinakasamira kwambiri kumene koko kuti ifeyo clearly tufuna tipange easy ndi kukhala ndi follow up kuti zimene tikunena kuti tukachita zija tikuzichita chaka choyamba easy. So kwa ine nditha kukhala munthu osangalala titadziwa kuti kodi tizipanga bwanji, chifukwa kupanga highlight mavuto aliyesa amatha. Tapanga highlight zaka zambiri pano patiuzane nokuti ife
kuchoka 2026 kuzafika 2027 tukapanga ichi tikamaza bwera next year tikuza kupasani update usati kunenaso mavuto acha komanso timaona kuti timakamba kuti mwinaso china chimene chokuti tizipanga ndicho kuti anthu kutengera mbuyomu amatha kunamiza mtsogoleri pa zinthu zina so amthalika asamalise akamakalankhula kuti kodi zona ndi ziti zabodza ndi ziti so that amalawi azitha kuona kuti tikuwuzana zona zokhazokha. Chabwino Wanda munganenera kuti tikhala ndi John Kapito tikhalanso nda George Phiri komanso Ernest Tindwa ndipo posachedwa pa tikhale tikwayika pa line koma pamene Christopher Mkosi akupanga za malaini po kuti ma guest athu afike mprogramu iyi mwina chigawo china chimene mafuna kuti ungotithandiza kufotokozera ndi nkhani ya the actual SONA presentation kuti takhala tikuona kumbuyo ku masona nthawi zina makhala ma hours president akuyankhula ndithu in detail each sector kaya za maphunziro kaya za chani taonanso kumbuyo masona ena akukhala in a different format ngati sona yomaliza imene anapanga chakwera if you remember anango kamba zimene anapanga district inali yonse from Chitipa mpaka kufika ku Nsanje taonapo ndithu zinthu zosiyana ena afupi ena atali I don't know iwe ngati munthu wa communication nkhani ya delivery is there a better way of delivering sona? Ineyo masiku ano anthu ambiri tikumakamba kuti anthu alibe nthawi yomvesera zinthu zambirimbiri ukamafika kuti ukamveza kumapeto wayiwala zakoyambirira tiyeni tizingokhala ndi chindunji mu communication muwayana concentration level is very important. You cannot sit there listening to 4 or 5 hours takhati kuona phungu athu ena zaka ndizochulukirapo amagona literally ndithu amagona kukhala kuti muli ma microphone timva mikonono memujamu nzotopesa so tikhale ni njira amene timalembera president kuti kodi what are the real issues sitinganene chilichonse bwana komanso kuvutika kufotokoza zinthu zambirimbiri kumangoonesa kuti palibe chimene wapanga chifukwa awayana ngati mwapanga zinthu 4 mutha kungobwera mu parliament muchozanira kuti ine ndapanga number 1 ishi number 2 ishi number 3 ishi chaka chizina zimene tikubwera zifuna tipange ichi akapanga ichi ndi awa zathapo koma kufotokoza kulowera uku wayana you lost in translation. Ai pano ti landire alendo athu Ernest Tindwa mukundimva? Vayana ndikukumvani tipereke moni kwa omvera athu onse. Ai ndathokoza kukhala ngati line iyo ndimanzenene koma I'm sure kuti technical athu akuonza ndithu line imeneyo tipite kwa George Phiri mukundimva mwadzuka bwanji? Yadzuka bwino ndikukumvani komukira kumvula yambiri kusalima kuli mvula yambiri kusalima kwacha bwino kuli mvula yamphamvu chabwino ndikukumvani koma movutikira moduka ai moduka momwemo muzilimba tiyamikire kuti mvula yafika kumeneko pomaliza John Kapito mwadzuka bwanji John Kapito? Aine ndadzuka bwino kaya muli bwanja awayana ndi Awanda achimene anga andevuza mwa ife tili bwino wawa chabwino tathokoza sona ndimene ikubwerayi taona masona ambirimbiri kumbuyoko koma nkhani ndionena kuti chiyembekezo chanu nchotani pa sona imene ikubwerayi ndiye nonse ndikupasani funso lomwelo kuti muyankhule mawu anu kenaka tizipitiliza ndi nkhani zina zofunika kuti tikambirane tiyambe ndi inu John Kapito my expectations anu ndotani sona ikubwerayi? Ningobwerekerapo mawu amene munalankhula amene ngandimamvera kuno bwino munafotokozanso nkhawa zanu kuti tu kani zimene tikufuna kuti zikambirane panozi takhala tikupempha atsogoleri athu pa nthawi yayitali takhala tikubwereza koma zonse zimene takhala tikunenazo tazipange sokoteki palibe chimene tikuona kuti chikupachitikayi pakali panopa tikapereke nganene kuti sona imene ibwera Friday our president ndio yoyamba yawo makamanda chilowere mpomamu I think chiyembekezero nchachikulu kwambiri
komanso tikayang'ana ndi mmene chuma chathu chilili pakati pano pa dziko muno ndingapempheso kuti Amalawi kuti chiyembekezero chathu chisakhale chachikulu ayi pakati panopa ndithu tili mu chithaphwi tili mmatope akulu kwambiri woti mwina pakati panopa imene tingamapange mwina msona imene iyi ndipo ndi njira zoti tisonyeze kuti tituluka bwanji mu chithaphwi mmene tilimo matope mmene tazifika titulukamo bwanji kuti tikhale mwina kunja yambe kukamba zinthu zoti mwina ndetiyenda bwanji pakati panopa chuma cha dziko lino chikuyenda chili mavuto ambiri ndipo zitenga nthawi watakhala kuti kapena ndopamirapo ndofuna kuti mwina ameneyo apange zinthu zopsa kwambiri kuti mwina zaka ziwiri zitatu zikubwerazi mwina tikhale tachokapo pakati panopa tikulankhula ndi sona imene ikubwerayi tili ndi chidengu pamutopa cha 24 trillion or 25 trillion yangong'one kuti chimene chocho chatikhalira kusana kuti chili chonse pafunika kukhala ndondomeko ziyambira kuti tonse kuti tingapange chani kuti dziko liyambe kupeza ngongole zake kunyaki na tonse tingapange chani kuti ngongole mmene muzinde anthu ayambe kupeza zinthu ndiyeno tikataninso kuti mwina tiri kukoti chambe kwafikira anthu amene akupereka misonkho yayo yochulukayo ikhala sona yovuta kwambiri imene ndimayikapeka kwambiri ndimaganiza kuti apresident imene achitepo lwangwaleyo apereka titi ndondomeko zonesa kuna kuti koti nanga tingapange chani kuti tichepese kakutimwe upe kwa ndalama imene timakupita chitoni koti zipezeka pa 25 trillion pa tinapezekapo bwanji ngendi chani chimene tikapange kuti tichepese mavuto amene wawa kuti asakhale koti kuti mwina ndikupereka chikhulupiriro kwa Malawi kunena kuti misonkho imene tikutikira yonseyi cholinga chake nchoti mwina ili chonse mmatope mmene mumu kodi nanga tukachuka mmatope mmene mumu chikhulupiriro akuti pasa chotani kuti ifeyo tiyambe kukhulupirira kunena kuti mwina kutsogolo kuno tizaona zinthu zabwino pamene zikuonekera pakali panopa ndikukayika kunena kuti tingapange mapromisi mwamu za anthu lero kuzera musoda kuti zinthu zikhala bwino nkosatheka kuti chuma ichi tikachisinthe muzaka ziwiri zaka chimodzi pamene zikubwerazi popanda ifeyo eni wake m'Malawi muno kuyikapo ndi tuluna loti tipange chuma pakali pano palibe ndondomeko iliyonse imene tikupanga zoti tiyambe kupangapo ndalama zakudya tiyambe kutukuka tiyambe kuonesa kuti madera athu akumuzi am'matawuni muno amba kuoneka bwino kumene chikuchitikapo chikuoneka kutolera misonkho koma palibe tonsesi tangokhala kupomako angokhala ndithu kuyembekeza kunena kuti apresident akamalankhula apereka ndithu masomphenya ondipasa ife chikuchitiro kunena kuti mavuto amene watichokamo pali izi zimene tifuna tipange iniyo awayana ndevu zamwayi kuziwanso kuti pakali pano palibe china chilichonse chimene iboma lakazikisa chimene tikutipasa ifeyo masomphenya onena kuti pokwera zaka ziwiri zitatuzi mwina tiyamba kupanga chuma toti mwina tipita kunja tikhala ndi forex mwina tikhalanso ndi mafakitare oti tisagwera m'Malawi muno kukamba kugwira ntchito zawo zonsezi ni mavuto amene tikuwaona misonkho imene tikuyionayi imapangisanso kuti anthu asafune kubwera ku dziko lanulo ayi pachoti misonkho yakapaka kompeya ndi mayiko amene tayandikana nawo makampani akuja samafuranso kuti akwira ndepakati panopa kuti anthu amene sakugwira zinthu koti ngati ngapake chani kuti katundu kumisikako anthu amafunsa afika katundu tusagafika ayi ngati ngongole zake zili chonse ngati ma-interest rate yakupangisa ali mmene aliso ndipo ngati simadi ya ndalama ngati mene tipanjira pakati pano kupatira pa 25 trillion ndikumakhala ndi boma kumene kupaka anthu ake muoneka anthu andalama kwambiri aliyense galimoto aliyense timalawansi kupiyana zonsezi zikutipasa mavuto ndipo ineyo zikutipasa chikayiko kuti pakati pano ndiyauza Malawi kuti zinthu zingasike kuti mitengo yambe kufika kumalawi kutoko ndikuti ma-interest rates yambe kufika chuma chakunja chiyambe kupezeka ndipo kadiyereka ndalama kathu ifeyo Malawi makamaka kuboma pakhale kuti tachepesa
kuganiza kuti sona mmenemu simva president akuti pasamaka anizitatu kodi ndi chiyani chimene tikupanga kuti tipange ndalama zakunja ndi chiyani chimene tikapanga kuti maexpress asike pansi ndi chiyani chimene tikupanga kuti tisiye kunya ndalama kumene chetu umagoguwa mambo siyana zimene tikupereka mavuto kwa anthu amalawi amene pakali panopa alomanso mavuto ena olipira misonkho yochuluka kuposeranso kuti zakweza mitengo zosiyana mdziko muno ndi ineyo lero mawa Friday nikuyembekezera kunakuda president atipasa masompenyawo makamaka khale nkucha makamaka Friday chabwino. Hello. Yes, ndimanena kuti ikhale Friday. Ayi ndathokoza kwambiri Kapito. Now Wanda, kodi mmene akuyankhuliramu kunena kuti amalawi tisakhale muna ndi chiyembekezo kwambiri. Ena tamanena kuti no, you're being pessimistic. Ena tamanena kuti no, you're being realistic. Pamene papa, how do we balance kukhala anthu amene tili osanyozera chikhulupiriro chonena kuti zinthu zitakusintha komanso at the same time anthu ovomereza pamene tili funso lovuta zimene zimachitika ndiyo kuti munthu sungataye chikhulupiriro chifukwa ukataye chikhulupiriro ndekuti zativuta. So chikhulupiriro chimakhala nacho komano anthu amanena kuti manage your expectation. Usakhale kuyembekezera kwambiri chifukwa pena umakhumudwa. Umene umakhala uthenga olira umene ukuchoka kwa Malawi kupita kwa atsogolera athu kuti nthawi zambiri takhala tikudyetsedwa galu. Ndiyeno ngati mpata wapezeka kuti munthu ukhoza kuchita redeem yourself kuti anthu ayike chikhulupiriro chifukwa kuti anthu akhulupirire wayana umayenera kuti upange zinthuzo zoti anthu azikhutisidwa naye kuti uyu ni munthu kuti tikhoza kundalira ni munthu kuti tikhoza kumkhulupirira. So apa ngati President Mutharika has been given an opportunity to come into the parliament and to tell Malawian people to say Malawi ine ndofuna ndipange chonchi pano patili pano pa that's why timati state of the nation tili party ngati dziko tofuna tipite party tipanga chani. So zonsezi kuti uzione amanena kuti anger is love disappointed. Munthu ukakhala umankonda akakhumudwisa umasanduka mkwiyo. So mkwiyo uja ukhoza kubwereraso kukhala chikondi malingana ndi imene wazipangira. So amalawi tungufuna tingozana kuti pamene tikuyembekezera tisakhale ndi chiyembekezo chachikulu matha kukhumudwa koma atsogoleri athu they still can win us back and say look I'm different. Ine zimene ndayankhula ndi zimene mapanga ine zimene ndikupanga ndi zimene ndiziyankhula. So you would see kuti Malawians will expect but probably not too much expectation. Chabwino atindwa inu ngati political scientist tikufunseni kuti ndale za sona zimakhala motani. What's the politics around sona? Sona ndi mwayi omwe amakhala nawo a president kulifotokozera dziko kuti dzikoli lili patipo panopa. Chifukwa chake amati pachizungu state of the national address lili patipo pankhani zosiyana chachikulu imakhala nkhani ya chuma lili patipo. Ndeno a president amapasidwa mpata kuti alifotokozere dziko kuti dziko panopa lili patipo pankhani zosiyana yaikulu ikhale nkhani ya chuma. Ndengati pamene papa tikufuna tifike pati masiku akubwerawa myezi 12 imene kubwerayi zaka ziwiri zimene zikubwerazi zaka 5 zimene zikubwerazi tifuna atifike patipo tikamatamaliza chaka zakhala tikuoneka bwanji chuma chathu zakhala chikuoneka bwanji dziko zakhala likuoneka bwanji ikamakhala zaka 5 chuma chathu ndi dziko lathu zakhala likuoneka bwanji. Ndeno amenewowo ndi masomphenya nanga kuti tifike pamene popo tipanga zotani kuti tikafike pamene tikufunapo zaka myezi 12 ikubwerayi zaka ziwiri zikubwerazi zaka 5 zikubwerazi. Pamenepo ndiye kuti a president ali utaziko mmene lili pakadali panopa mmene lizaonekere kapena akufunira kuti lionekere mu myezi 12 zaka ziwiri zaka 5 ndipo ndondomeko zake zofika pamene popo ndi izizi imeneyo ndesona ipapereka mpata kwa Malawi yense kuti akhale ndi malingaliro kapena chithunzi kuti myezi 12 imeneyi zomwe ndingayembekeze ndi izi
miezi zaka ziwiri zikubwera zitatu zomwe ndingayembekeze ndi izi, zaka 4 or 5 zomwe zikubwera zomwe ndingayembekeze kuboma ndi izi. Ndeno anthu amakhala ni mpasa ori weruza boma kuti zomwe ananena kuti zichitika zachitika kapena ayi, komanso boma limazipata mpata okha kuona kuti kodi chidanita anthu tinauza chiyani kuti tifika patipo. Ngakhale mabungwe osiyana-siyana kuphatikizapo anzathu azipani a business amatha kuona kuti oho boma lisima tifike pamene papa, ndondomeko zake ndi izizi, ife tifike po gawo lake likilo. Nde ntchito ya SONA imeneyoyo bayani. Chabwino, thokoze kwambiri Ernest Tindwa. Ndisanapite kwa Aphiri, ndimafuna kuti ndingowerenga nsanga mauthenga ena amene alembedwa pa tsamba la mchezo Times 360 Malawi. Ino amene simunapange subscribe, pangani subscribe page yake ndi imeneyi, mukaona maprogramu onse amphamvu amakhala pamenepa, komanso maprogramu aku TV ngati Hot Current mukafuna kuti muitsatire page yake ndi imeneyi Times 360 Malawi. Kulemba Malawi awa ndiyambe ndi Martin Msimuko akuti Malawi ndi dimba la anthu andale. Sydney Masaita kuti dziko la Malawi likulamulidwa ndi mawena amene siningavomereza, siningabwereze kani siningawerenge potengeraso ni maethics athu pa ntchito yathu. Alimbika ni chanza kuti dziko lokomera andale ili. Ndipo Philip Lisimba kuti kodi akapita nthawi ya MCP munali kuti zonyasa zonse zimene zimachitika zija, mitengo ya katundu kumango kukwera chisawawa, kuti simmaziona afotokoza okha. Akapito ayankhatika apa samwayi kuti ayankhule. Ena akuti ndikutha kuona chithunzithunzi chosintha zinthu, tiyeni tizizikhulupirira tokha. Awa ndi Chipiriro Richard. Ndipo Elliot Nyampero Kaonga kuti let's hope APM SONA will be better than Chakwera's SONA. Ena Peter Chiwaya amenewa ndia kuti tikuja zimene MCP inaganika mu nthawi yawo. Awo ni maganizo awo. Pitirizani kuyikapo mauthenga anu, bola osatukwana kapena kunyoza. Chifukwa programu iyi timafuna kuti tizikhala ndi maganizo osiyana-siyana pa nkhani. Tipite kusalima kumene kuti kuli mvula kwambiri. George Piri, inuyo mukaona SONA imene ikubwerayi, mukuona ngati kuti a president Mutharika akhazikike m'madera Malawi afuna kumva chani kwenikweni? Ineyo ndikuona kuti SONA iyi yafika nthawi yabwino imene chaka cha boma imayamba mwezi wa April, 1 April, ndiye ni nthawi yakuti tikupita ku budget imene ili yofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko, komanso mmene dziko liyenera kuyendera. Nde ndibwerekere mawu amene Atindwa ananena kuti SONA ndi mwayi umene president amakhala nawo ofuna kulankhula ku dziko la Malawi. Ndiye apapa ndi mwayi waukulu umene president athu Professor Peter Mutharika ali nawo ofuna kulankhula ku mtundu wa Malawi mmene iwo akuonera ntchito yawo iyendere kuyambira pano kupita chitsogolo. Kwa president amakhala ni mwayi wotumikira Malawi zaka 5. Ndiye budget yoyamba imene Peter Mutharika achite pawokha ngati president, komanso ngati chipani, ngati boma. Budget yoyamba ikhala imene ikuilowayi. Kwa itilimoyi akusiriza budget imene inapangidwa ndi boma la MCP. Ndiye Malawi tikuyembekezera kuti mu SONA imene president anene alankhule ku mtundu wa Malawi lachisanu lino, tikuyembekezera kuti afotokoza bwino zamene chuma chimayendera ndi mmene akufuna kuti chiyendere. Choyamba chimene tikuyembekezera ndi chimenecho, chifukwa tamvapo ambiri andale amene amangidwa posachedwa pa akunena kuti amangidwa chifukwa cha ndale.
zimene ineyo pande maganizo wanga ndatsana nazo chifukwa tilibe lamulo la kumanga munthu chifukwa mwasemphana pa maganizo andale. M'Malawi munomo tilibe, ngati lilipo ndiye kuti sindikulidziwa. Koma ndifuna kunena kuti amene amamangidwa chifukwa apezeka ndi mlandu. Ndiye ngati apezeka ndi mlandu katitengere koma aphiri pamenepo aphiri pamenepo munthu sangagwise ntchito kumanga wandale nzake ngati strategy kapena ngati njira yofuna kumufola mphamvu kapena yofuna kuthana naye sizingatheke, and you didn't use that, you wouldn't call that as a political strategy? Sizingatheke chifukwa kumangidwa munthu amamangidwa chifukwa chakuti walakwa ndipo walakwira lamulo. Ngati munthu walakwira lamulo si chifukwa cha ndale, ngati iye amagwisa ndale kuti alakwire malamulo ndiye ndi vuto lake, koma amamangidwa chifukwa cha lamulo limene iyeyo walakwisa. Ndikufuna kupereka chitsanzo, munthu wakumangidwa chifukwa anaba ndalama, nkhani ndiyoti ipite ku khoti, koma chimene ndingapemphe nkuonena kuti ku khotiko atsatire ndondomeko imene malamulo akulankhula. Munthu apezeke pomaliza kuti ndi wosalakwa kapena ndi wolakwa. Ngati sanalakwire lamulo lililonse, lamulo lidzammasula munthuyo. Ngati analakwira lamulo amayenera kumangidwa. Ndiye ndikufuna kunena kuti chuma chambiri bajeti ikapasa chuma chambiri, koma mapezeka pomaliza pachaka palibe chimene bajeti iyo yachita. Ndiye ndikufuna kunena kuti president imene azipereka sona yawo lachisanu lino sifuna tisatire ndondomeko yonena kuti bajeti ikapasa zimene zinali mbajeti muja zisitike. Kaya zizitika kwathunthu kazizitikateka malingana imene mapezedwe alili, koma zichitike chifukwa chimene chakhala chikuchita mbuyo mosemu chakaza kuti bajeti yapasa koma ndalama zake zosadziwika kuti zalowera kuti. Chabwino tikungopa kuti iyayi ndalama anapita nazo ku buchara, iyayi ndalama zapita kuti timangobva zinthu ngati zimenezo pamene bajeti inali yoti itumikira Malawi. Chabwino musandidule anzangu mwapasa nthawi yokwanira komatu mwayankhulatu. Chabwino 1 minute tamaliza. chiyembekezo changa ndichionena kuti president atimasulire amene anatenga ndalama za boma, ndalama zibwerere chifukwa tifuna ndalamazo zitukule dziko la Malawi, osati munthu mmodzi kapena awiri ayi. Komanso bajeti ikapangika president afotokoze bwino njira zimene tisate popeza ndalama zimene zilowe mbajeti, komanso ndalama mmene tigwirisire ntchito zinthu zikuluzikulu zimene dziko la Malawi liyenera kuchita zikhale ziti kuti tichoke mmatope. Akapita anena kuti tili mmatope, ndizoona tili mmatope achachuma. Kuti tichoke mmatope amenewa pafunika ndondomeko zabwino zoti zitsatidwe muchuma cha dziko la Malawi kuti Amalawi tidzafike poti tikumva bwino eni yake dziko ndi chuma chathu. Misonkho yakwera, misonkho iyi yakwera chifukwa chakuti mbuyomu tingagwiritse bwino ntchito chuma chimene tinali nacho, koma zionese musona ya president lachisanu lino kuti chuma tichigwiritsa ntchito bwanji kuti Amalawi tiyambe kumva bwino. Panopa tikumva kupweteka, tikumva kutentha, tikufunika tikaziziritsidwa. Ndiye zinthu zimenezi zioneke msona ya president kuti tichita bwanji kuti dolola tiyambe kufikako, tiyambe kumvekako bwino, tiyambe kumva bwino ngati eni ake dziko. Nkhani ya njala ni nkhani yosautsa kwambiri mdziko la Malawi, koma Malawi ndikusekera wakuti tikhoza kukhala ndi chakudya chokwanira
osati njara zimene zimabwera chaka ndi chaka. Inde mvula imavuta nthawi zina simakhala ndi mvula zabwino. Chabwino Aphiri. Ndi mitsinje yabwino yotikhoza kugwiritsa ntchito kuti mdziko la Malawi musakhale njala. Ayi, zikomo kwambiri Aphiri. Panali ena amene anayika comment kuti akapito munali kuti pamene boma lapita lija limakweza zinthu mitengo, inu munalipo mpano kwina simuyankhula ndi mphamvu, pano mukuyankhula moteromo. Ndeti mati ayi, in the name of fairness, iwo poti dzina lawo latchulidwa, tapasenso mwayi kuti angoyankha mbali imeneyo. Akapito. Programu imeneyi ndi yakulinji. Programu yakulinji iyi siyamakambamo nkhani nampepo kwenda khala ndikupanga nawo participate kwa nthawi yayitali kwambiri. Zaka 5 zonse zapita lumene unali boma linalija timakhala tikukumana, takhala tikukamba nkhani zosiyana zokuza mitengo. Koma timvesesane chinthu chimodzi. Mpulogalamu imeneyi sipita nampepo ineyo akundiyitana zakambepo nkhani zokuzana ndi chipani. Tikamabwera kuzakambirana timabwera munjira kuti tufuna tikambe zinthu zimene zikuchitika ndi boma, komanso kuti tipereke maganizo athu othandiza mmene boma anthu akufomako angayendesere bwino kuti zinthu zakumera Malawi. Nkhani ya mitengo yakhala ikukwera, ndipo ikhala ikukwera. Mitengo si zinthu zoti timachita kukamba sikuti chifukwa choti pali zifukwa zambiri zimene zimapangisa kuti mitengo ikwere. Zimene zizikumbuyoku takhala tikukambirana mu mmenemo, takhalanso tikukwiya kwambiri kulankhula kuona kuti mitengo ya zinthu zosiyana yakhala ikukwera. Anthu amene takhala tikukamba nawo ngati ineyo ndi monga ngati bambo wayana tungawo awo andevu zamwayi, takhala tili limodzi kukamba mmene mitengo ikuzunzira anthu pa zaka 5 zimene zapita. Pakati panopa ili boma limene mukunenali ngongolowa kumene ngongole imene tikunenayi awawasi amene angongolayi simavuto amene awawatibweresamo, ni mavuto ena amene achokawo anasiya awangotenga. Iyi ndi sona yoyamba imene tikuwaproposera president. Timvesesane kamakambirana zinthu kuti ukamba kapena kuchipani kapena kwa ndani kukamba mmene tikufunira tikwatu la Malawi tiliyendere. Nde musamazitacheni tuta Malawi titakhala ngati tikukhima kokunzeru pang'ono. Mamuyang'ana munthu ziyang'ana nzeru maganizo amene akuperekedwa. Ilili vuto limene lili pakati pano limene tafika nalo kumene lili kuno tikutabwerako chifukwa cha boma limene lili pakati panoli. Ayi ulamuliro umene wayi awa akubwera ndiye tikuwauza kuti inuyo mukubwera lero mwalowa taona zina zimene mwayambapo, koma pali mavuto awawo amene takhala tikumana nawo kumbuyoku amene wawatofuna kuti mukaona bwinobwino ndikuamasulira zimene zozo zikufuna kuti zimene zikhale musona mukumaona ma weakness amene ali kumbuyoku. Bese munganene kuti pakati patoti ineyo ngati ineyo ndinenepo zinthu zimene awawa apanga pakati pano awawa zanapanga chimene ningathokoza awawa chimene apanga atangubwera kumene ndikusisa mtengo wa chimanga chimene chili chofunikira kwambiri kwa moyomo. Kusisa mtengo wa chimanga kufika pene ulipa pa myezi ngati inoyi ndi chinthu chimene sitimayembekezera kuti ndingachitike kumalawi kuno. Kumbali yonena kuti tufetuka ababasuka mankhani ya mitengo tukamba nkhani yakayendesedwe kachuma mmene tufuna kuti chuma chathu chikhale chikuyendera muzaka zimene zikubwerazi. Ndipo ndi chaka chimene lero Friday lino pamene president akhala kuti lakola president akhala kuti lakola patikufanda pasilepo ndemanga zina zimene taziona kumbuyoko ndiye wina atakhale kuti kumango tilabukani za ndale aukenaja simanena mwayi asiwo mitengo iniyo ndikuuzera chimene mtengo wa chimanga pakati panopo kwafika mwina ma 50,000 kwachi akanakhala kuti chimanga kufika kulibe ikanakhala zimwe ndabone 180 kwachi amwamwe apa kachotheka kunisa kuti chimanga chikhale chochuluka kunsika katundu akakhala kuti amachiluka kunsika mitengo imasika yoka. Tifikako kumeneko. Yes, tifikako kumeneko pano tipite kwa atolankhani athu chigawo cha pakati. Dayada. Yes. Dayada. Yes. Atindwa. Ine mnango ndifunsa kuti sona ndishani.
simunandifunse kuti maganizo anga sona ibwera imwina tione zotani inuyo tikupasana musadandaule tikupasana. Ine ndine Mr. Augustine Fayojere kuzuzu kusa sure kandi imene pomwe tudikira sona ena mtalika kupika sona yangu kufaida kupanga cherifa yezani zotani komafuna atuze nokao tendia ndikamba ikao zitatu ikao choyamba ndikambi kwa agriculture chachiwiri ndikamba ku education chachitatu ndikamba ku trade koma kwa agriculture ako ndiyambe nkumeneko agriculture ndikuona ngati kuti program ija ya AIP panopa kuti CC program imene ijayo ine ndikanakonda amtalika akanangoyitesa ndi program imene sikuthandiza dziko lino munjira ina iliyonse ndikunena izi chifukwa ichi anthu amene akupindula mu program imene ijayo tifone 5% ya malawi yonse ndipo amene akupindula ndi ati muzapeza kuti ndikuntunda akuluakulu kuntundako amene amagula fetereza aja ndi amene amapindula ndi program iyi amabata amazambiri kumene kuchako. Chamba 2 program ija ikafika oranza AIP aja kuti sisi panopa ija amene aja amanima pamunda pojesa banja laoloka soza kuti ngatala ndi anthu 100 ndikuti kamunda kamene alime pojesa anthu 100 omwe aja dziko lonse sikupindula kalikona. That's why ndinena ngati kuti mamiga farms aja lenjira yabwino imene akanalimbikitsa aboma IP ija chese asatengere masawandale kuti iya yasati votera anthu kachani angolimba mtima ayitese kawina adandaula kasadandaula koma ikhale nthawi yoti tione pasogolo kuti dziko lipindula ngapena iya mega farms. That's the way to go. Kwina kumbali na education boma lifanana kuti primary ndi secondary ndi maskulu aulere ndipo boma linanenesa kuti pasapezeke kholo likupereka wantamba iliyonse ku skulu koma ndikudabwa kuti panopa ana kumapera education makolo kumapanga demand kuti kuskulu kufunika ndalama pamene baba boma liwere clear kuti kodi makamaka which is which boma likunena statement ina fizi lolero inde fizi ya ili hapo sasa siku hivi hata siku hivi ajenezo koma no pali ma tuition tina tikubwera tata na development hii mama kubera 2000 kwa chako kufunika akuti ndama ya ronda akuti kufunika skulu kufunika ndalama apusa kuti kaya chani kaya tambiri mbizo sokonekera tinataka so tivi ya timeti jato aboma abwere clear kuti yeje tukunataza jani sikuwa natuza kuti no parent should pay anything ku skulu kuya ku trade kumene kujako ndikuona ngati misongo abwana yatikweteka amtali kama pereka sona yawo iyi atiganizire chifukwa munthu mayi panopa kupinyika zinthu vanzika zikukwera komanso kasalale ka munthu kuchitoko komwe kaja kasalale kosa kumudosa msongo komweko amulio msongo kusalale koma kazama kwanja kochepa kachabia kwa msongo kaja akapita kukosa kagwa shuga biso msongo waona apite papamba wakule kiwelo biso ka msongo kasalale komwe kaja kangono kaja ndikuanga misongo yakanati toetera kwa pang'ono ndito abale yangu